Non malom Phangkudong lapen Kachonghung kekruhak alam pen rong ajo malom anta ajo anerlo rong arat atum keton kelang dode sangse pensi dolo. Lahei kesung alam pen kamanghu prong apor ahut kosonsi emethang aphan lapen rong ajo kedo kethak pen keklem kedam nangjima, lahei alam aputhak Chiti niphai 29 arni Dolamara VDPs atum pen patirpi ponsi Dolamara Police Station along cheroktok amei kepedo pon abirta nangle. Cheroktok amei along Dolamara Thana ameiphu Nobin Tokbi lapen kongchunbang John Kathar atum pen kepha amei along Dolamara Thana OC Kulendranath, VDP ameiphu Khorsing Lekthe, VDP klembang, KSA Kaziranga ameiphu Santosh Rongpi lapen rong asar atum chetongdun. Mei along OC pen kaningje pon ke Phangkudong pu alam ke inut banghini atum amena ale aphan kapachobai lapen nonputa police along Phangkudong pu ke record avelang. Lasi lason apor ahut kanghu kanghi atum ta ale cho-en ta thek. Lasi mena ahem along chedo pen chere rongsi kimi lapen ajo ke netum ta patrolling kedambom. Lasi achar kesung le dota Dolamara OC aphan birta nangpiphit tu pusi pachini pon. আজি আপোনাৰ 29 তাৰিখ অক্টোবৰ। ইয়াত আপোনাৰ বিশেষকৈ আমি ফেষ্টিভেল দুৰ্গা পূজাৰ ওপৰত আমি এখন মিটিং পাতিছিলোঁ, যাতে ফেষ্টিভেল আৰু দুৰ্গা পূজাটো বৰ নিয়মীয়াকৈ হয়, তাতে যাতে কোনো ধৰণৰ বিপদৰ যাতে কোনো যাতে সন্মুখীন নহয়, তাৰ কাৰণে আমি গোটেই VDP মানুহক ডিউটিবোৰ ভালকৈ কৰিবৰ কাৰণে আমি হেৰি কৰিছোঁ, কৈ দিছোঁ। বিশেষকৈ আৰু সোপাধৰা বুলি এটা ভুৱা প্ৰচাৰ চলি আছিলে, তাৰ ওপৰতো আমি দুই এষাৰ সজাগতামূলক কথা কৈ দিছোঁ, যাতে এইবোৰ অপপ্ৰচাৰত যাতে কোনো যাতে ভুল নাযাবৰ কাৰণে আমি তেওঁলোকক অনুৰোধ জনাইছোঁ। এনেকুৱা ধৰণৰ কোনো আপোনাৰ সোপাধৰা বোলা কোনো হেৰি নাই। সেইকাৰণে মানুহখিনিক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ ইয়াৰ থ্ৰুৱেদি, আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ থ্ৰুৱেদি, যাতে মানুহবোৰে এনেকুৱা ধৰণৰ সোপাধৰা বা মিছা প্ৰচাৰৰ ওপৰত ভুল নগৈ নিজৰ নিজৰ ঘৰত ধুনীয়াকৈ সুৰক্ষিতভাৱে থাকে। কোনো যাতে এইবোৰ আপোনাৰ হুলস্থুলীয়া পৰিৱেশ কৰিব দৰকাৰ নাই। সেইটোৱেই। Pihoi pen abangke non jong nelitum pini awareness a program along lalo OC sir pen penang an lapen OC sir det kali, thana committee a president Matado lapen assistant secretary John Kathar alangli ma nangchetongdun. Itum chingvai ponlo pini awareness a program along kachingvai pon abang langlo kevangji la Zonal Karbi Youth Festival abangke ilitum a Karbi aporop pinak apotsi palon pamine pusi dak abangke raki ahormu abangke madu sitame jor ponpedet te pusi choningrilo. Ako jongsi kejor pon, kebi pon, nelitum adhora longlok pulote under section ateng pen nelitum law and order aphan hodai si nelitum law and order aron pensi ingsai nangkok. Athe hadak ke ilitum mena Karbi a festival alir alon si pinai alanglitum abang raki ahormu nangjordun rong pulote lake jutang aphan kachelang selet do pusi nelitum VDP hoi pen abangke pini nanglitum a media hoi pen alanglitum raki ahormu kejorver abangphu atum aphanta kachoningri, lahei sek abangke nanglitum ingtonkok tha pusi nelitum ke choningri ponlo. Paper media news along theklong. Seta laso abang neli ahokpet abangke non an klardak birta chinidunde. Kachinidunde lalo ahok aphan edong ma neli kematha dam lasonlo nelitum VDP hoi ma komane kopine keheno kam keklem along komane thekdun longlok. Pen amat nephan akesung dokokpo pu amat alangliphan abang apran endet. Lapuson kematha atum bon pusi nelitum VDP hoi pen ke study damlo. Athe nelitum government to the law and kethang approve longlelang ting alta. Station rong asor ajo mek jang thekthe, no jang thekthe, kaphere pangtar, lahai akaphere pen kepajok jangji, kosonsi rong along kejokji ma, rong asor pusi hem hem kachidohaiji ma, lahai alam chingvai chingsai ponji, kachingvai pon aphansi nelitum pini VDP hoi pen awareness ke program kedeng pon. Tangte la Phangkedong pu alamthe abangke le koson londe, kopi kosonte si nangtum kekhang si la rong ajo aphan ke hanti pen padolong? Laso khang abang langlo, la Phangkedong pu ajoine pen rong arat sitame nokek nopak chin kaibong chipon pen tovar along si ajo duty ketonji la abangke ton nangne. Jongsi doji pute nangli mena ahem, nangli mena aphan kesepji pulote mena mena ahem along chidosi piso iso pen chido rappet si ipiso iso aphan kosonsi kesepji ma mena ahem alongsi chido nangji. Lapen Phangkedong pu alam abang pini arni ta approve otdong theklong tan madu long te ha komane along abang YouTube paklanglo akeng bot tangho, konane kekat ahor tangho puke. Komane kechonghu dam mane mek langno no langno chomatha ye monit tong, konane kedam pen tong monit atum kethek along kaphere pen kekat kanghu ne pini.